Bonochi y bon bini na otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie. Nos t'ey awe riba e djamarsa aki naturalmente pendiente pa brinda bo un ora di programa caminda cu lo bo bay disfruta di nos invitado cu nos t'ey awe nochi. Nos ta bay papia basta cos cune awe nochi p'esey p'e motibo ey mo a warda laga Festival di Tumba caba pa di e forma e tin tempo p'e laña chance di descansa tambe p'e ta bek riba pia pa nos por combersa cunele. Awenochi, den Den Ambiente cu Louie Louie, nos lo tin como invitado señor Manfred Fecco Gomez, presidente di Asociacion di Musico y Artista di Corsou. Pendiente pa un djis aki nos cuminsa cu Den Ambiente cu Louie Louie. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S 21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S 21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Bo tin bo compa Leon? Bo tin shop den carnaval? Awe sake bo swipe! Paga ku bo tarheta di krédito Compa Leon Fun Miles òf apliká promé ku fin di febrüari i bo tin chèns di gana 50,000 Fun Miles. Apliká pa un tarheta di krédito Compa Leon Fun Miles riba mcb-bank.com i risibí e promé aña di membresia grátis. Bek den studio di Den Ambiente cu Louie Louie y manera mi indica nos tin señor Manfred Feco Gomez como invitado anochi. Feco, feliz anochi, bo nochi bon bini. Bo nochi Luis y bo nochi na me na tur esnan cu ta sigui nos. Sí, sigur cu sí. Feco, Festival di Tumba binti 24 ta tras di lomba. Sinta awor aki kinan. Si bo por haña un chèns pa reflehá un ratu bèk riba e Festival di Tumba aki, ki ta bo promé, laos bisa, bo promé impreshon? Bon, mi tin ku bisa ku danki Dios nos a pone e piesanan korekto den e tim organisadó ku bo por bisa pa ochenta, noventa por siento a hasi e trabou. E a pone ku nos ta tin un di e festival di tumbanan mas eksitoso den historia. Nos a pasa den un historia basta largu, anto importante ta tur aña ora tumba kaba bo wak den spil, bo wak kiko a bai bon, kiko a bai menos bon, anto kiko bo por mehora. Anto semper bo mester habrí pa e komentarionan. Tin bia bo ta siña asta for di esnan negativo. Bo tin ku esun negativo purba asina positivo. I naturalmente ora e trabounan ta bira intensivo, e trabounan ta keda konsentrá dor di un grupo mas chikitu, sinku, seis hende. Pero en realidat ta 500 pa 600 hende tin envolví den den organisashon di Festival di Tumba. Festival di Tumba, nan bisa, karnaval ta hopi grandi, públiko masha grandi mes di Kòrsou ta para wak, pero Festival di Tumba ta un proyekto kaminda bo tin un públiko grandi presente na e aktividat. Anto bo tin kasi e pueblo pa 90% ku ta Siguiendo bo. ku ta siguiendo bo via un of otro media. Anto kada be bo ta mira kosnan ku bo ta bisa wèl otro aña mi ta bai hasi mas mihó. Pero pa mi kontestá bo pregunta mi ta hopi satisfecho i internamente ya kaba bo bo mes a sinti nota e puntonan esaki nos mester hasi otro manera etcetera etcetera. I mi ta bisa mi ta un aña ku mi ta kontento ku nos a tuma sierto desishonnan ku por ehemplo e kontakto ku e relashon ku instansia di gobièrnu a bai masha suave, masha bon i tin be tin un instansia ta pone preshon, tin be bo ta rabia kisas, bisa e e pakiko tantu kos? A lo largo bo ta bisa. Danki Dios nan a pone preshon riba bo i nos tin un festival center su infrastruktura hopi optimal awor aki kaminda nos mester hasi hopi invershon pero atrobe granki na tur esnan ku ta sostené festival di tumba sea ku montantenan cash o ku produktonan esei tambe ta importante bo tin Partnernan ku ta duna bo cash, pero bo tin partnernan tambe ku ta duna bo produkto. Anto riba tur e areanan bo por bisa e danki Dios. Por ehemplo, antes nos ta hasi uso di nos mes bañonan, ta gastunan enorme pasobra tur hende ta disidí, no, mayoria ta disidí di hasi bon uso di toiletnan, i tin un parti disidí No, mi ta mete pia galiña den e toilet. Ma ni sea bo ta yabi ta paka loodgieter, bin paka nan pa koba Pa saka tur e verstoppenan ku tin. Awor aki nos tin un bon akuerdo ku Selikor i nos a pone dòbel kantidat di otro aña. En bes di 32 toilet ta tin 64 toilet. Wastafel tur kaminda. Anto Nos ta hopi gradisido ku nos por yega na un bon palabrashon ku nan. Anto asina riba tur e aspektonan di e festival bo ta yama ku un kompania manera Fenikip. E ta na bo mas ku kèsh. Pasobra bo mira ke tin na kapasidat durante tres siman promé ku tumba, nos ta drai 80% riba e generatornan. Bo mira kuantu sèn ta bai na kombustibel pa tene generator den su kapasidat na midí. Ta inkribel. Hopi, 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 hopi bon. Dus ta kompanianan ku bo mester di nan pa e kos kana bon. Anto bèrdat e riesgonan tin tambe. Por ehempel, Festival di Tumba. Lastimamente manera e prome dia e caida di awa meinta, nos a papia cu San Pedro pa no laga awa cay nochi, cay meinta, pero mas un fout nan tambe, pasobra e awa ca cay meinta bo tin cu controla tur caminda, anto un caminda ta tin parce un parti cu keda moha a ocasiona cu un kabel Ta tin sluiting. Ta tin sluiting. Pero p'esei tambe nan tambe ta prepará pa e kos den futuro kasi no por sosodé. Pasobra nan ta bai traha un sistema di backup ku tin un kantidat di generator ku por keda remplasá mesora sin problema e lokual tin. Dus nos ta hopi kontento. E resultado? Anto e resultado ta a base di trabou duru durante ocho luna, reunion tur siman. Anto mi sa ku mi ta kansa hende nan, pero. Bo sabi ku pone preshonnan nesesario, pero mi ta hopi gradesido. Anto, naturalmente, esun di mas importante, hopi mi ta menshoná, esun ku ta huntu ku bo, ku no hende ta mira, ku ta poder di ariba. E ser supremo ku ta duna bo e forsa, ku ta guia bo den tur lokual ku bo ta hasi. Anto, mi ta hopi gradesido pa e parti ei ku bo por keda riba pia pa bo por atende tur kos. Pero atrobe si 80% di e trabou ta riba mi lomba antes, sigur un 30 kita afó. Pasobra mi por sinta trankil, laga por ehempel stage den man di Kennedy. Un gino ku ta tuma hopi di parti di koordinashon for mi. Fletcher ta tende ku ku food corner ku kosnan e banda asina. Giovanni ta e parti administrativo. Dus henter un team. Anto e kompanianan ku bo ta traha kuné manera un Maurice Production. Abo mes a eksperensiá Luis e pasensia ku Ryan tin. Pa nada kada bes ta presentá sierto difikultatnan e te e ta yuda pensa. E ta bin ku alternativa. Mercer tambe tin un trabou enorme durante Festival di Tumba i bèrdat ora nos reuni ku Joan Guerra di Korabon. Toyota òf un Kia òf kiko ta tur kaminda seka bo ta un Lexus nobo nobo bo ta haña anto nan a kumpra kasi mei miyon na ekipo ku a ser usa prome bia Den festival di tromba. Un mesa di 250.000 dòler ku bo tin no di usa den ena etcetera. Si ta bai den kashi bin bek sea North Sea Jazz òf festival di tromba. Dus ta kosnan great ku no ta sali afó pero ta aportenan masha grandi pasobra sino festival di tumba ta bira algu impagabel. Bo ta tene kuenta. Ku bo no por kobra públiko demasiado. Pasobra den públiko tin e hòmber ku ta kobra ònderstant, tin e hues, tin e abogado tambe. Ora bo pone kashi abou di 52 sueldo no, ta den no time bo ta bai. Pasobra ta esei hòmber por paga mas ta tres kuatro luna promé e ta kumpr'é. E ta paga 13 florin pa dia pa wak kuatro shen artista. Ta tumba ta algo increibel. A ta bisa pa cu ta un simpel cos. E ta un festival di competencia. Unico festival di competencia na mundo cu hasta e perdedor ta bay cas cu cen. Pasobra nos ta traha den forma cooperativo. Anto e homber cu ta participa cu no clasifica e tambe tin su gastonan. Ja, si. E mester pone un sosten. Si. Anto mi tin mas ke bis'é, e banda no klasifiká, el a bai ku un tumba, el a haña 3500, ku 500, ku 500, 4500 mínimo. Bo dus, plus sierto fasilidatnan mas ku nos a krea. Dus, nos ke si'é, pa nos miembronan ta kontentu, pero bo tin ku tene kuenta den balanse tambe. Ku tur festival internashonal grandi bo tin, bo tin festival pueblo ta identifiká su mes kuné, ku su kultura, anto bo tin ku purba tene kosnan den balansa. Ora ku bo papia awor i bo ta hasi menshon di e diferente personanan ku ta duna, laga nos bisa sosten, ku ta parti di e direktiva di amak, e tim ku a perkurá pa pa bin ku inovashon, e tim ku a traha riba, laga nos bisa, konseptonan, ideanan nobo. Mi ta kere, manera bo a bisa, Fèko, bo mester ta habrí pa loke teknologia i e mundu digital ta brinda, anto pa bo traha i mi ta kere importante pa bosan tambe ta pa saka benefisio finansiero for di esaki. Un reshaper, ke hasi un tremendo trabou. Nos ta gradesido pa Locual profondo ta nifica, pero Reshaper bin prome aña cu un drive involved na mes masha tanto, hasta invitacion pa prensa ta bay nan ke wak e, osea con dus nan ta echt hopi involved, nan a bin cu hopi ideanan bon, great, anto bo mester un compania esaki pa bo reach. E otro e otro gremio ku por taba lo no a reach sin nan. Anto bo ta keda mantene naturalmente plataformanan tradishonal, radio, televishon, korant. Pero e parti di red sosial, e parti di inovashon ei bo no por Bo tin ku tene kuenta ku nan i nan ta hopi hopi importante. P'esei. Bo no por drei sin nan. Bo no por drei sin nan. Juist. Kon a bai ku ku e e sistema di pay per view via nostumba punto com? Awel, dia nos a sinta huntu ku Raino, mas i mas hopi pregunta. Anto. Mi ta tin cierto temornan pasobra e koki ta un reto grandi, ta algo nobo, ta un plataforma desconoci. Raina sigura mi, anto tambe e otro teamnan vooral Henry, Fletcher, Gino nan aki tur nan ta echt kere den e kos. Anto mi ta contento cu nan a convence mi pasobra e plataforma ta na interes di artista. Pasobra ora genera mas entrada, e entradanan ta bai pa gran parti pa reparti den artistanan. Un festival, mini festival di tumba, un festival di competencia, tin hopi gasto artistico aden. Anto bo por comprende. Anto esei ta bon pa mi splica tambe. E artista ta haña bon sèn pa bai kuné. Pero e ta invertí hopi, mayoria di nan to ta invertí bèk den nan presentashon. Ami ta un ehèmpel masha fásil. Si mi bai final, mi haña 4805 mil pa e komposishon. Mi por dis paga e areglo. Anto. Papi Chiri, wou un paña? No pa, si, no pa, laga e kantante mester hasi su ko òf dentro un repartishon, kla. Pero tin kompositor, tin partisipante ta kumpra regalonan pa e públiko. Tur e e konan di zwaai den man nen, tur e posternan. Exactamente. Nan ta nan ta pidi e adornonan digital di di Immersive. Ku tambe ta kosta sèn, pero bèrdat e kos ta karu. Pero tur ta yuda e bailarinanan. Bo ta obligá di bin ku bailarina. Pero awor aki kada tumbero ta sinti e nesesidat di inkorporá un grupo di bailarina den su presentashon. Nan ta ensayá huntu, anto ta loko nan ta balia tras. Nan ta balia konforme e kontenido di e piesa. Nan tambe tin un shit na manda papia. Correcto. Anto un partij. Anto un ta tur hende ta di acuerdo. Tin hende ta bisa no ta tumba bisa canta. Tin cantante e ta liber. Si bo ke bo ta haci uso di dje, si bo ke bo no ta haci uso di dje. Pero ta cosnan cu ta eigenlijk a cuminsa fi tempo difunto Babalu a cuminsa ta prome cantante, compositor, cantante. Tumbero ka bini ku bailarina. Despues tur hende a mira ku tòg e kos ei tur E ta bira un show no. E ta bira un espektákulo pa esnan ku ta wak. Anto nan ta referí bèk riba bo, riba e show ku bo a presentá. Sí. Anto bo sa ke ta pasa? Ku nos ta bisa nos ke kursa frontera bai internashonal, bèrdat bo no por tin un festival seku. Ta p'esei tur e efektonan di lus ku tur e kosnan ku ta bira seka. I tambe mi ta kuminsá ku e e parti di ku e movishon. Si bo si bo ke bo ta move, si bo ke bo ta balia, pero bo por para kanta bo tumba trankil tambe. Pero bo ta lanta yu hende bou yori. Lanta yu hende bou. Anto Ban serio. Anto laga nos ta serio. E hurado tin ku vota. Conforme e reglanan pa reinan. Pero mi ta kere ora mira e publico ta move e ta hinca su curpa un tiki ta hendenan ta tambe dus e ta bon cu. Bo por haña sinku dies punto extra. Bo por pone. Anto loke mi a gosa tog e aña aki bo ta mira mi ta e publico tambe bira mas cooperativo. Mi ta mira gruponan no popular of cantantenan popular ora nan a presenta bon. E públiko a biba ku nan. E públiko a biba ku nan. Anto esei ta great. Anto mi a mira asta fanátikonan ferviente di un banda, ora resultado final a bini a bòlta bai e banda ke mi nan a biba ku e resultado. Dus ta kos ta kos great di tumba. Sí, no, esei ta great. Fèko, bo sa semper mi tabata puntra mi mes, kon kon fásil i kon difísil e ta? Mi ta tin bia ku durante rueda di prensa bo ta bisa ku nos tin tres kuater branding partner pero nos ta bezig, nos ta buskando mas ke esena ei. Pa esun ku ta siguiendo nos awenochi e entrevista aki, kon difísil e ta pa yega na branding partner i kon importante e branding partnernan ta pa yuda kubri gastunan di produkshon? Bon, ta bon pa mi bisa benta di kaart ta produsí un tersera parti di e presupuesto. Branding partner ta kubri un tersera parti di e presupuesto. Anto transmishon, pay per view, anto streaming tin ku produsí sobra. Dus einan bo ta mira ku e partisipashon di e partnernan ta importante pa bo por yuda kubri gastunan pasobra si no manera kalke konsierto ta kobra shen dòler, 150 florin enzovoorts, pasobra e gastunan pa organisá un evento no ta dòria dos plaka, e ta hopi, hopi altu. Anto bo tin ku trata e partnernan bon. Nos a tin un drawback na 2019, pa kolmo ta tin algun kos di komunidat ta pasa, ta pone algun kompania. Hala atras. Hala atras. Nan no tin ki nervio. Miami na e momento ei ta akudi na MCB na Punda pa ya kaba pa tin commitment ku tur hende, ya kaba pa tin commitment ku e artistanan tambe i bo ta mira bo ta bai yama ku un buraku finansiero grandi. Anto na e momento ei ku. Nos a pidi dus pa un un lening pa Amak o Festival Center. Anto nan yama bek bisa no tin un hipotek kaba en ta bai. Diku nan wèl mi ta pone mi kas. Si mi señora sa. A bai. Bo ta biba einan ainda? Wel Luis. Un stress. Ora nos a yega einan mi ku Hildo pa firma, e daba di firma te homber aki. Pa nos haña den momento ei 120.000 florin pa por kubri tur gasto. Nos haña nos ku un dep. 2020 nos a purba hal in, pero despues nos haña otro dep di covid. Sí, dos aña. Niun entrada. Tur luna mester paga acolekta, tur luna mester paga tur kos, dos aña ku e ora nos mester hasi un fiansa. E fiansa ei nos ta pagando awor aki di parti di organisashon. Organisashon debe na ami tambe algu, pero ta segun nan por, nan ta los af. Pero mi ta kuminsá bo, ora bo ta lider, bo ta para na kabes. Bo mester ta realisá bo ku bo mester ta dispuesto pa hasi sakrifisio ora mester. Anto mi ta kontento ku mi por hasié, pasobra tur músiko a kobra trankil, tur sèn a wòrdu pagá, no su bisa nada, ta den reunion general ora nan mira e plachi. Pero atrobe, kon importante branding partner ta, ta p'esei nos a keda traha duru. Anto bo tin ku trata e branding partnernan bon. Manera nos ta tin un skina awor aki, kaminda tur branding partner tur anochi di mes nan ta henda nan karchinan, un kantidat di karchi. Pero tur anochi nan tin mas ke bin ku dos òf kuater hende, nan ta aseso den un sekshon, skina, nan por kome i bebe i relahá. Awor ku festival di tumba kaba, nos ta pensando di pone algu, un sorto di aktividat, evento pa gradisí no brandi parti so, pero tur nos otronan ku ta traha, ku a traha den festival di tumba. Pasobra hopi di nan, nan ta un kompensashon, pero ta un kompensashon e ta, no ta ègt ku nan tin ku para riba pa paga. E kos esei Sí, bon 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 di sky is the limit, bon ta bin Sky high. Dus bo mester trata bo partnernan bon. Bo bisa tur loke bo a pone riba papel bo mester wak pa bo kumpli a pie de la letra. Ke men tantu promoshon ku nan ta ku haña, entrevista ku nan ta ku haña backstage, noem maar op. Tur e kos ku bo a primintí nan bo tin ku hasi nan pasobra si nan konstatá ku algu no ta korekto, nan ta bisa bo tambe. Anto, ta tin un bia, ta tin un miscalculation einan, nos ainda nos ta devolvé un montante bèk na e partner. Pa mustra ku bo ta korekto. Ku mi bisa bo, bo tin sinku announcement, mi na bo tres. No faya ku bo. Sí, anto tin empresa ta para kontrolá pa wak tambe ku si bo ta kumpli kuné. Para kontrolá. No, Dus ta ta hopi ferfero. importante, anto mi ta bisa, Luis, atraves di hopi aña mi ta kontento ku ora mi yega hopi kaminda di portanan ta abri. Anto ku ta hopi great. Sigur ku si. Fèko, tumba kaba, tumba pasa. Kon kon bo ta sinti bo ora ki nos tin kiko? Un siman, un Dies un dies dia dia, despues dies un ku. dia. Despues ku tumba pasa, bo tumba ganadó a keda aseptá pa pueblo. Ki ki satisfashon e ta pa abo komo organisashon? Esei tambe tin algu hopi great. Bo mester tin bia, tin añanan ku e resultado sali, tin diferensia di opinion, pero bo ta mira ora ki ku e resultado ta Aceptabel pa e publico, pa tur hende mas y ya ta keda demostra cu festival di tumba ta un cos serio, bo mester prepara bon, anto bo no por bisa adelanta ta ken ta bay cu e corona, ken ta bay cu e titulo, no, tin bes hende ta bon den preliminar, yega den final un otro ta surpase, anto esaki tambe mi ke bisa cu. E aña aki ta un di e mihó añanan pa lokual ta trata inskripshon i partisipashon. Normal bo tin e dies di 5% ta kai afó. E aña aki kuater tumba kai afó ku ta 8%. Anto pa motibunan bálido, bon si, pasobra nan a yama korektamente, nos a bai, nos atenshon, a regla ta kompletamente dominá, nan ta bisa mihó, nan hala atras. Ku nan presentá algu ku no ta bon. Anto, esei tambe ta algu ku mai hopi great ku nos ta tin 43 partisipante ku a partisipá di e 47, dus nan a tuma e kos ei hopi na serio. Anto, ta un ta un buelta, un desaroyo positivo tambe. Pasobra nos ku mira tumba, bo por kuminsá prepará tumba den yanüari. Meskos ku organisashon ta kuminsá, manera awor aki ya kaba medio febrüari, kuminsamentu di mart, tur preparashon di tumba mester kuminsá. Anke bo tin un temporada mas altu, bo tin ku kuminsá. Anto e tumberonan tambe ta manera antes ta warda den ultimo, no, fe mas bai aña ogosto, sèptèmber ya kaba nan sa ku ken nan ta bai, ya kaba nan sa e kompositornan tambe tin un idea. Kiko nan ta bai pone? Kiko nan ta pone. Anto hopi importante Luis ta nos festival di tumba tin piesnan ku kontenido Profundo. Profundo. Ku ta bai den historia, ku ta ku ta ku ta trata nos kustumbernan. Anto bo ta bisa e hopi kere ta Dobbel sentido ku eseinan ta ta esnan ku ta hala atenshon. Bo ta usa mensahenan positivo, profundo, bo ta bezig ta eduká e pueblo, pasobra nos tin tarea edukativo tambe. Anto pa medio di bo músika bo por influenshá komportashon di bo públiko positivamente. Hopi great. Nos ta kombersando ku Manfred Feco Gomez, presidente di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou. Nos ta ban pa un break komersial na momento ku nos ta bèk. Nos ta sigui kombersá ku Nelia anto nos ta papia over dje supladónan, nos ta papia over di e premionan. Hopi hende tin gana sa tin biaha con e ora cu bo gana ta briachi mei miyon bo gana of ta kico bo gana. Nos ta ban combersa riba e puntonan aki y e retonan tambe cu tin pa loke ta trata Tumba, Festival di Tumba di Corsou. Ban pa un break comercial, nos ta bek un djis cu mas di Den Ambiente cu Louie Louie. Cayente! Cayente! Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 GB di data i yamada ilimitá pa e seis islanan den Chepiland. Apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 GB pa 149 florin pa luna i risibí un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Bo tin bo compa Leon, bo tin shop den carnaval, awe sa ke bo swipe. Paga ku bo tarheta di krédito Kompa Leon Fun Miles òf apliká promé ku fin di febrüari i bo tin chèns di gana 50,000 Fun Miles. Apliká pa un tarheta di krédito Kompa Leon Fun Miles riba mcb-bank.com i risibí e promé aña di membresia grátis. Kompa Leon den bo man, awe sa ke bo paga. Kombersando ku Manfred Feco Gomez, e presidente di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou. Feco, un otro kos ku a bai bon tambe ta e e proyekto ku tabata tin ku Giovanni Nathalie ta traha riba dje over di e supladónan pa no laga kada banda mes buska nan hendenan bini pero ban ser un grupo bin kuné anto repartí ku tur e bandanan. Sí. E ta hopi bon. Bo bisa Giovanni di basta di riba kos ke mi bisa ban ke bon di un otro. Laga mi splika esaki. Si bo manda buska tres kuater suplador bo mes bo tin ku paga nan ticket, bo tin ku paga nan estadia, bo tin ku paga nan dieta. Bo Awor tin di paga nan nan toka nan toka supla tambe. si Juist. ok. Awor ke pasa ku bo kombiná e nuebe, no ta akorda nuebe òf ta dies supladornan huntu Pa colmo nan a keda den un apartamento cu bon deal cu caminda nan tur hunto a keda cu ta sali ni 30 florin pa dia pa cada un. Bo ta pone tur e gastonan nan no tin moda di paga nan ticket tampoco bo ta paga ticketnan pa nan. Anto e gastonan ta wordo parti den e gruponan cu ta haci uso di nan. Aparte di esei, e gastunan ta bai totalmente pa e grupo, so Amak ta duna 500 florin pa kada pa bras pa kada komposishon, no pa grupo, pa kada komposishon. Es desir, bo tin dos komposishon, bo tin, sorry, bo tin mil elu ku ta yuda ku ta yuda kubri e gastunan. Ke mende e loke resta ta wòrdu partí den sinku o seis grupo, ongeveer. Anto di. Cual tambe Giovanni si hopi bon na papia cu e organisacion di taxi y. 24/7. 24/7. E guy ta gaba mi cu ta mi 30 y pico biaha tira pasobra nan ta cuenda nan fin ensayo di un ensayo bay otro ensayo. Beatles nan toca. Ke men di esey tambe nan haci un tremendo tremendo trabou. Anto di manera ku tur hende mester mantené nan na e orario si si bo haña e supledónan seis pa ocho, no bai sinta pèrdè tempu enseñá ora bo ta enseñá bo base bon. Sí, bon, anto yega repasá ku nan. Hende ki yega ta un tiru nan ta bai. Ta hopi profeshonal nan ta. Bo sa hopi be mi nan ta komprondé, ma un biaha mi ta kòrda kuma Mester a bai Bonaire tempu ku Junior All-Star. Ni Igor ni Lefefer no ta kai na Paraguay. Mi sa ku Dwight ta na Bonaire. Dwight, mi mester superdom. No tin problema. Tin tres gai pa bo aki na Bonaire. Ora bo yega, bo ta paga nan toka ku bo. Mi ku si, pero mi tin ku dal un ensayo ku nan. Mi no sé, bo ta palabrá ku nan. Di sosega Boneiru, manda Gator bai buska gainan. No, nan pensa ya ora ki esei ta nan di e e a kuminsá soda. Mi ta kon nos ta bai hasi anochi? Ora mi ta gina bai bai papel pa nan, keda ki papelnan trankil. Anochi ora ku toka a yega, a duna nan partei, a konta kuater. Nan a toka manera kos ku ta enseñá nan enseñá ku ta hopi tempu ta kebado. Einan ta profesionalismo. Sí. Bo komprende? Dus mi ta bisa ku einan si yega mi ta yama ku mi ta tin un proyekto di supladó 12 mucha. Pes Bernard Fonds a sostené 2006 luna, pero ta falta nèt un poko. Ora nan yega San Leo, José lo ta duna nan lès. Nos a cobra nan 20 florin pa luna, no ta yega pa paga José lo. Mayoria nan ta tin modi pa ke anto e proyecto a cay na ma e jammer, pasobra algun di nan tin muchanan ke toca caba den e aña cu tin covid cu nos tin e Tumba Revival. Sí, nan a toca. Nan a toca. Bo con di e mucha ei tabata muchanan di fefer mester yu tremendo di tres di cuater aña cu trompet. Anto esei sin ta jammer un proyecto cu nos nos mester di mas sobretodo mester cu nos a crea e parti di e hobennan awor cu Tariq ta toca den Icons. Sí. Ta yuda nos ta den one tin dos tres den Jens tin. Den casi na Hulanda tambe tin. Dus ta un proyecto cu nos a traha di cinco aña cu tin duna producto, ta duna resultado. Anto ami si ta mi deseo ora ki si nos pone un manera cu nos por duna poco hoben les di bras. Fèko un dje, lei mi hasi asina, una bo ta papia, una bes bo ta papia over dje hobennan ke esena ei, kon E feeling ta ora ku bo mira Excellence presentá anto ku Nadiène riba piano. Bo mester ta hopi kontentu, hopi orguyoso. Ta hóbennan ku mi ta kòrda e promé aña nos a pone nan toka na Plaza Brion na okashon di bini di San Nikolas. Nan ta sasá nèt tres piesa, kuater akòrd. Awor ku Nadiène a toka den Bos di Libertat sin niun problema. E ta yega e alma e gaina ki e muchanan ki tur e formashon musikal ku nan haña ta pone ku nan ta lesa, nan ta skucha, nan ta toka. Anto Keydon Chandler ora bin tumba ultimo Keydon kasi a yora no, so Keydon tabata e Sun a para nan tras, si. Siña nan. Anto tin hopi di muchanan ki tin di nan ta den gruponan kultural, otro kaminda, hopi. Nos a produsí manera un diesinko pianista, hopi perkusionista, kantantenan. E yega na di nan. Kue tur e tokadónan ku tin den diferente bandanan. Ban forma bek huntu. Ban forma un hasta un okashon, un presentashon di Junior All Star komo ta. Pero hopi bon komentario. Es mas, e muchacho ta toka tumba hubenil, sosega un dia, den sinku dia nan siga kuater tumba. Si bo tene komentario di Greco di Colina, di Render Corson, gewoon weg nan ta encanta ora nan yega. Cuanto cen tin enbolbí den premio pa Festival di Tumba? Ora cu nos tende, no, compositor ta gana, awor e base mencion di te hasta un banda cu participa cu no logra clasifica ta haña un, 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 un pago pa su participacion. Ta, ta ki montante nos ta papiando di dje ora cu bo bisa, esaki musiconan ta gana participando na Festival di Tumba? Total gasto pa musica ta 483 mil florin. Esei ta na pago di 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 e diferente categorianan. Si, si, tur cos. Pero bo ta haña bo cu e, naturalmente, e rey tumba, e compositor, e mas Ta te te ta te ta e jackpot winner. Si, e ta haña e premio yo. Ento, pero e intérprete ta haña un suma, no ta kima sabor, pero ta gana e auto. Ora bo pone nan dos huntu, bo tin premionan di casi setenta, ochenta mil florin. Mas. Anto, dus tur e bandanan ku kompañá e promé sinku finalistanan tambe ta haña algu èkstra p'esei. E bandanan ku klasifiká ta haña 5000 florin mes ora, pero bo ta haña sèn pa kada komposishon ku bo kompañá ku bo klasifiká. Dus, pero. Wak, si ora instancianan fiscal ta mira pasobra nos bo por sconde, bo no tin nada di sconde no. Juist. Nan ta mira cos aki pero mi ta cu mi ta defende bek cu e gruponan musical y e participantenan hopi sèn cu nan ta gana nan tin ke bek den e So bo tin bo tin e show di vuurwerk riba stage, bo tin e e huma, e CO2, bo tin e confetti. Tur e cos ei ta gasto nan. Ma aparte di esei kora bon, un banda cu ta bay tumba tin siga dos siman sigur. Tur anochi bo mester tin consumo. Coy bebe, coy come. Anto e consumo tin be e ta olo tin E ta sterki. Si. Anto ya ta e ambiente no bon por bon por evita esei. Dus nan ta nan tin hopi nan tin gasto anto esei nos ta sugeri tur nos agrupacionnan musical. Anto nos ta traha ehèmpelnan tambe, pone bon riba papel, bo haña un florin, bo gasta ta 80 sènt, loke bo sobra ta 20 sènt. No bo ta papia. Komo ta dus e premionan ta atraktivo, bo tin ku hasié pasobra un ta un ta un festival di karaoke esaki ta un festival ku ta bai hopi leu, hopi preparashon, hopi energia, anto pa bo lanta interes. En berdad, ultimo sinku añanan e premionan a subi casi doble. Reunion General a dicidi, Reunion General ta dicidi trouwens, dus anto awor cu e premionan ta hopi atractivo. Laga mi pone asina, e compositornan ta haña cen, cen, premio di cen, anto nan mes ta dentro un compendio cu e interpretenan, pasobra bo tin bo composicion. Pero si mi canta na drechi pa bo, bo ta yega un caminda. Bo mester tin un bon capital. Con esey ta bay? Antes mi ta corda bo Santa tin un formulario ora cu yena anto cu ta ta segun mi indica riba dje tambe e e e percentage e ta un cos cu cu ta sigui asini of ta un acuerdo mutuo entre compositor cu cantante anto cu AMAC no ta no ta mete su mes Nan ta hacié, segun mi nan ta hacié hopi bon. Tin Mane mi conoce un corporacion musical cu ta cobra nada nada na interprete nada. Ta bisa ora bo cay den premio si, por ehemplo 30% ta pa mi, 70 ta pa bo. Pero e no ta cobra p'e bras ni nada cuando e banda ta carga e gasto ni. Tin banda ta bisa e interprete cu No ta den e banda, sí, pero abo tin ku kubri e parti di bras. Anto awor ki p'esei nos a bin ku e insentivo, si e bras ta sali bo manera seis bras ta 600 dòler, ta mil eldo, a mata na bo 500. Pone sinku sheli na. Sí, ta bira 50-50. Ta bira 50-50. Ok, ora ora ku bo ta tin durante dje bon e tur hende ke bo ta haña e tipo di komentarionan ei, ora ku bo haña ku nan ta bisa bo no pero ta sali karu pa bo partisipá pasobra bo tin tene kuenta ku tur e gastunan enbolbí, e kompositor, e areglista, e banda, mi mester wak paña, mi mester kiko, mi mester tòr tur e kosnan ei. E ta e ta nan ta un kos ku bo ta saku di kabes nan no pero ta algu ku Ki ta bèrdat tras di dje? Den e punto E así. no ta bèrdat. Nos tin ku eksagerá e kosnan así. Wòrdu ban pia pòk por kosnan den konteksto. Mi ta un intérprete òf mi ta un kompositor, mi ta inisiá di komposishon, abo ta mi kantante, nos tin un akuerdo, kuarenta, sesenta, that's it. Pero si mi ke pone dies bailarina, mi tin ku pone konfèti fe kuminsamentu te fin. Ta un choice di bo. Anto abo a hacié caro. Si bo ke cumpra pa publico 5000 euro na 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 flor. Na flor. Awor bo den regla no ta paraba bo cumpr'é pasobra ta bisa e no ta berdad. Anto nos mester eerlijk si pasobra kora bon tur nos cifrasnan ta bay pa belasting. Tur nan ta mira tur cos y mi bon pa sconde. Abo. Tin ku hustifiká ku e lokual base bai hinke bèk den e presentashon, den e spektákulo, pa bo yuda kontribuí e spektákulo bira mas mihó. Nan por sinti, pero bo no ta obligá. Tin un sèrto kompositor, tin kompositor ku no a gana riba, ta bai kas ku mas sèn den su portmòne ku esnan ku a gana. Sí, so bo a spar, abo a spar, no? Abo a invertí, amo a spar. Te mende si un komposishon sali 4500, mi tin tres komposishon ku a bai na final, mi tin kabe na 13500 florin. Bo Sin, kono? sin, sin invertí nada bèk. Sin invertí nada. Sin un bailarina, Sí, sin sí, nada. sí, sí. Dus, bo tin ku wak ku ta. Anto, en bèrdat e kompositor tin ku paga e areglo. Sí, e areglo ta pa su kuenta, pero e ta ku dentro un akuerdo ku e intérprete. Anto pasobra wak, e kos den un kaminda nos no por sigui wak riba sèn. Nos wak riba sèn, tumba ta bira impagabel, bo no tin festival di tumba mas. Dus nos tur tin ku sakrifiká. Tin ke ta bisa semper, festival di tumba no ta un modelo di kooperativa ta. Ta loke tin. Ta keda repartí. Tin ku keda repartí. Ami a eksperensiá òf mi ta na altura anto di kompositor ku ta ku ta duna e kantante ku e yega na akuerdo kuné ku ta bai pa e kanta su piesa ku ata e piesa aki ata mi mi melodia òf mi idea ku mi tin tras di dje pero abo sea paga mi p'e paga mi p'e ta un sigur anto number dos abo bai buska bo areglista. Ke e no e no ta ni drenta den pidi pa bo bis'é ban hasi e fifty fifty No, ni anto nada ora nada. bo ke sin kant'é laga laga e kanta kuné. Wak e inter e interprete te ta kapitan te ta e shofèr te ta e piloto. Awor bo tin outo anto bo por kore outo. Bo ke pa mi kore outo? No, mi kore outo tin un Give prijs and take vraag. ti, give and take. Dus e kuenta ku e kantante ta bisa e kompositor a kobr'é. Anto e mes kaka su kasa, bo tin ku keda sin tum'é. Awor ki no kantante a bira mas importante mes ku tur sobrá aspekto di festival. Dikon? Tur hende ku tin komposishon no, nan ke pa e mihó piloto Stuur e kooi. Stuur e kooi. Bo mira, nan e kantante di anda manera Boy Dap. E tempu su tin ku tur e kantante ku a kue hopi fama e tempunan ei. Nan ta kanta un Vader Jacob gana kuné. Aba ta bin ku kos te aya, pero bo no tin intérprete bon, bo e ta sobresalí. Dus e intérprete ta Hopi, hopi, hopi importante. Ta p'esei tambe nos a bisa un kos chikitu, por ehempel, e intérprete su mes ta kumpra su uniforme. Duna tur e kantantenan e 500 lo por nan kumpra un uniforme pa final. Nan ta ei. E loke boso a hasi aki di laga e e branding partnernan duna sosten na e bandanan pa loke ta trata uniform ke sena den den final. Despues di festival awor aki e ta tin ta tin branding partner ku a. hasi uso mesora di e e posibilidat di yuda kubri gastunan òf di No, esei no sosodé direktamente, nos repartí wak. E Sandy Brennan Parter a subi e aña aki. Ora nos a subié, bo tin ku duna nan kos bèk. Anto den e sèn bo ta bisa no, bo tin ku kubri e uniform di Taliban. E anto pa medio di di lòt. Di lòt ku ta tin e djòbes. Si, a saka nan. A saka nan. Anto e ora ei bo ta evitá tambe, manera bo ta sinta wak beisbòl, no bo sa kita mahoso ora bo mira paisnan manera Venezuela, Panama ke esaki nan presenta uniform di ariba te abou. Di brand. Ay no. Tur una propaganda. Mexico tambe den riba pia tur caminda. E ta mahos mahos. Anto ta bisa nos tumba bo ta corda nos tumba antes tambe ta tin propaganda nan sa grandi riba no sa kita coy un propaganda mester yamativo anto mester ta nerchi anto ke pasa. Bo ta pone e grandi parti riba e uniform, pero bo ta duna un exposure adekuá einan. Sí. E ta keda muchu mas mihó, e ta mihó pa e show. Anto, por ehemplo, den un festival manera North Sea Jazz Festival, no hende ta bin ku Fernando di propaganda. No por, pasobra ta normanan internashonal e ta. Anto. Esei mi ta bisa, mi ta contento cu nos a siña e clase aki, anto promocion no mester efectivo y mester atractivo, no ta grandi e mester ta. Anto hopi be tin comerciante ta ta brua kere cu ta nan tin cu pone cu dos meter pa un meter, no, tin be ora bo pone grandi esaki anda bira na cara di e banda. Anto ora ta mas chikito e. Ke koi? Ke koi? Te atencion ta bai p'e ora. Feco, retonan. Kiko ta e retonan ku abo ta mira pa Festival di Tumba? Pa pa e kontinuá. Mi sa ku den kuminsamentu di aña bo a hasi menshon di esaki, bo a laña bisa asin, bo a bo a duna un gritu na tene kos ku nos mester mantené e festival aki bibu den e promé rueda di prensa ku bo tabata tin e aña aki. Kiko ta e retonan pa bo? E kon aki nos mester tin bay control. Bon, mi ta kere ku e prome kos ku nos tin hasi awor aki, tur esnan ku nos ke pa nos miembronan ku ta partisipá, nan mester kontentu, nan mester ser satisfecho. Sifrasan tin bira dura tres, kuater siman prome ku bo tin tur kos riba papel, pasobra bo ta depende di otronan pa bin. Pero mi no bisa awor, dor ku ta un kooperativa, Mas ku sobra ta bai bek pa e artistanan. E artistanan mester kontentu, satisfecho, anto bèrdat pa e tin ku ta hinka e sèn bèk, anto por ta pa nan ora ku nan ta invertí bèk ta bon pa nan haña algu mas atrobe, no pa sobra algu tòg. Dus esei ta hopi importante, anto Naturalmente nos tin ku keda, nos a papia ku Minister Sevenheidor, ta un deseo masha masha grandi ku maske ta ku un grupo chikitu di sinkuenta sesenta hoben kombiná ku algun adulto tambe ku ya kaba ta dominá e instrumento, nos lo wak ku nos por krea un par mas tantu hoben. Músiko lokal ku por supla, anto no tin nada bai toka primera trompeta, segunda trompeta, kuminsá toka terser trompeta, bo ta suavisá e peso di gastunan. Pasobra esei si tambe ta algu, si un banda haña su montante, anto mitar ta bai na refuerso, anto esei si ta laf. Dus eseinan ta ta lokual nos tin ku anto ya nos ta keda kada depchi ku nos haña nos ta keda mehorá nos infrastruktura kada be. Awe mes nos a bai den sinta wak algun kos ku sèn drenta mi ke hasi tal kos asina pa kada be fasilidat bira mas mihó. Bijvoorbeeld un deseo grandi ta manera nos tin e Harry Zimmerman sala ei. Pero pa fo'i ke nos ke optimalis'é mas tantu posibel, ya kaba nos hasi algu, bo ta mira nos kuantu ke ta bou, pero ainda bo por krea ambiente mas tantu ku kasi ora nan ta ideanan ke sali mes nan wòrdu papia. Juist. Anto, si, ta eseinan ta bisa ku. Keda kontinuamente prepará ku ku manera kompanianan manera Reshaper pa bo tin komunikashon ku pueblo etcetera. Bai topa bai topa e e e laten bisa e siguiente festival. Fèko pa terminá mi ke bula sali un rato for for di festival di tumba. Un kanto pa Kòrsou. E proyekto un proyekto asina nèchi bunita. Boso ta den kombersashon ku gobièrnu riba e punto aki? Kon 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 ta bisa kon leu ta ku esaki? Pasobra aña pasá gobièrnu a organisá un otro tipo di di festival. Mi ke sa ki bo pensamentu ta riba e pida aki. Nos ta weren ta yuda, pero ki ta pasa? Festival Un Kanto pa Kòrsou. No tin e marka ku bo ta haña sufisiente patrosinio pa karg'é manera un festival di tumba na manda papia. I mester wak papia ku gobièrnu, si gobièrnu ke por ehempel ke kos ku mira pa públiko por ta nos ta bai Plaza Brion, pero bo no tin. Bo no tin nada na entrada, ke men bo tin paga pa produkshon kompleto. Si, kompleto si. Anto bo tin ku usa stage, anyhow, infrastruktura bo tin ku krea kompleto, ku ta mas gastu. Anto si e medionan t'ei, mi ta kere e ta un posibilidat, e lokual gobièrnu mester hasi ku e hóbennan tambe por partisipá, mi ta e kos ei hopi great. But así nos tin ku mantené esei tambe si por, pero ya tur e pida pida kos ei ta gastu. Pero un punto importante ta e festival Un Kanto Kòrsou tambe ta duna e kompositornan, areglistanan un otro forma di presentá músika i ku ta kompetí. Entonces esei tambe ta ta Hopi importante si nos por mantene. Dus nos t'ei, pero mester wak e plachi finansiero paso e aña ku a kaba atrobe nos ta tin un parti negativo chikitu i mester bai wak kon ta sisi. Por lo demas mi ultimo pregunta, ki bo pensamentu ta riba musika lokal I e hecho ku nos ta temporada di karnaval, dje nos ta ku e buki seré, nos ta drenta seú, dje nos ta ku e buki seré, nos ta bira músika general, dje novèm, òktober nos ta habri un buki ku yama Aguinaldo ku Tambú, anto nos ta bai kuné te podisé promé siman Di dos siman di yanüari, anto despues djei tambe, òf tres rei, te asta tres rei, anto djei nos ta ser'é pasobra bo tin di abri son di tumba bèk. Ami ta kere ku, ami personalmente ta bisa, no mester tin hopi e separashonnan ei ku no ta tin ántes. Bo sa kiko si maña, anto bo ta mira mesora kon e públiko. E ta su bida, e público a reacciona. Dus esey mi ta spera cu esey lo ta caso. Anto ya, radio emisoranan tambe si bo wak bon no, por ehemplo e piesanan cu ta participa den festival di tumba, un ta mane antes tin Prins cu Pancho un cambio den e pensamiento ey, anto mi ta kere cuminsa si nos radio emisoranan keda toka no solamente tumba e teraña, toka seú e teraña, toka e tambú e teraña. Ora nos a toka antes, bo repertorio ta konsistí di bo piesa ritmo lokal i bo tin un salsa, bo tin un merengue, bo tin un kalipso. E variashon, e variashon ku nos entertainment bandnan hopi be tin durante éksito tambe. Pero na nos fiestanan nos ta cuminsa separa. Nos ta toca e monton no so, ritmo combina so.